Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim, ian me·chikma saksa brush ka·miting somaio ian chakolchi ga·akonangenba ian dakgipa a·sel ba obosta ong·aha. Na·simang sakantian video-ni clips-rangko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ia video-ko ra·bani miksonganide ba ia video-ko na·simang baksa share ka·atanide, jemangan brush ka·miting somairango an·tangtangni chakolrango ian dake aska chadengenba brush-rangko ka·jachina gita ingipaosa na·simangna ia video-ko ra·baenba na·simang baksa share ka·enba uiatenga. Aro iani bidingo badia songo ong·ahachim aro badia area ong·ahachim iako mention ka·ata dongja. Indiba na·simangna ia video-ko social media-o niksoani giminsa na·simang baksa ia video-ni clips-ko ra·napenba na·simang baksa share ka·enba uiatanirangko dakatenga. Iarangsa na·simangna ia video-ko uiatanide, na·simang mairike nika comment box-o uiatna ba janabatna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.